Hóde iín dura bicí ala bala unnoto manúic, tottú gom kiyá noór? Ek mas kéte hoiyé tui noó honné? Hóde huzur, folai goródde né mas saár, daktar sáb, folai goródde né, aiyé bogil né, ek mas kéte hoiyé de nái, bekkín ek dine hái félaiyi. Añí foicá saidde manúic. Ó mare, endilla pawar ek dine hái félaiyi de, óta hára gom ói zaibar kiyá? Bein asó hasú mater. Gom óiye né fol óiye? Kiyó? Ocúd háiye né? Háiye. Óde óde né beniyom? Ocúd beniyom háile fol asali mari. Añárar waz gorá ar waz fúna beniyom óiye dé, somazor maze fol asali maicce. Waz bolte main asól zinis waz óilde Kurane Pak. E Kurane Pakor córa hísabe kissú hádis córif. Moksód Kurane Pak. Hádis córif Kurane Pakor maáni buzíbolla saájjo goríya zinis. Ei hísabe Kuran hádis, duniyan waz, iín buzáibolla kissú upoma, uddaron, mesal diya za de, iínor moksód Kuran córif buzíbolla. E wazor kitab ibá Allah subhanahu wa taalar fokkóttu nazil gorá giyé de hoekkán main uddecco laf goríbolla, moksód insan zatiye laf gorí fare. Ere bútore ekkán zinis Allah nize formadde, "شفاء لما في الصدور." E Kurane Pake rug dur gore, biyaram dur gore, cefa dan gore. Horiyar manúic, asól manúic bolte, manúic hoite dahá za de córil. Ekkán bútore asé main kolob, ruh zare hoó. Manúicor asól óilde ruh, baáror gán hák, baáror gán lai, bútoror gín kissú lode dan sóil, zorof ar mozruf, botolor tel, bairor sóil. Bútoror gán dahá no za, baáror gán dahá za. Manúic endilla, baáror gán dahá za, bútoror gán dahá no za. Baáror gánore hoó córil, bútoror gánore hoó ruh. Bazarottú kissú bori anedde tel, otóba botol plastikor bori anedde tel. Tel ín fori giyé goi, botol loi aibó na? Añár hotá no buzó? Há? Bokil mikká loi aibó. Botol aníbo na? Háilla botol killa, zamila hoi félai dibo. Botol dorhari né bedorhari? Há? Dorhari. Tel tákile dorhari, tel no táile bedorhari. Manúic foran táile dorhari, foran loi siri giyé goi, botol félaban félai de hoçé, botol to hom az hom uore félai. ar honikka loi zaiyóre hamot lagai faribó. Manúicottú foran neri gilói, eén zagat gólai de de, honikka tuai no far meçi bútore. Aró hoó dofon. Maincór córilor ekkán kodor asé. Étalla ziyót yót félai aái no fare. Dofon goríbolla onnán córilor bútore ruh asé, insánor ruh. Étalla yíanor ekkán izzot somman rokkáte Islamor niyom dofon gorán. Oinno dórmor maze baze kiyá, éilla foran loi, córil loi, alok ói gilói, furari fura zeban fura dibolla. Nabdoijjar okule zela asíla. Éilla beci buzurg óile beci fura de. Uggwá tóor moille ibáre fura dibolla intezam goitte goitte ítar háyatottú aró lamba cómo baccó gorí raái de. Indiyat endilla. Ek fondit Hindu dórmor otóba Buddó dórmor guru fusár gorédde boro uggwá alemottún, eé? Diyobonor. Óde onora dofon goroka, añára fura di félai. Tó huzure uttor dedde, juab dedde. Uttor hoilé abbar doóin tuaibá. Ki dedde? Juab dedde. Mee kueng goijjé de, deñçaye. Apre dedde, moloiye. Ela buijjó mala. Hóde onora iman sára manúic, in furarir moto zinis. Añára furari fura di félai. Tuáñrar birinot iman nái, dilor bútore Allar foriso nái. Tuáñrare furari de dhoilla. Étalla tuáñra ki fura di félai, furari. Añárar imandar musolman, dofina, bútore házana asé, sóna sandi maincé galaiyóre hefazot goré. Étalla añára imandar morilé hefazot gorí dami dei. Tuáñrar ki fura ittal fura dói. Nok kalilé, sul kalilé no moittí. Ahlaki niyom óilde, hóra zagar maze dofon gorí féla foré meçi bútore. Añárar ere to sul kaliyóre naitar duanot zai no fare. Zeddúr naitar duan eddúr sul, ek biyot foijjonto musolmanor sul uredde. Nok kalilé dofon gorí féla. Aza insan, insanor córilor part somman gora zai, ei hísabe dofon gore. Kintu ruhur somporko, ruhur taalluk no táile ar ibá ekkule raibar nai, gonda sóri zaibo. Asol zinis ruh. Córilot o biyaram ói, ruhot o biyaram ói. Córilor biyaram. Inor cefalla cíkacíki goré de táke daktori hoói añára. Beci tojroba táile MBBS. Kiyá golar bicécoggo, tojrobakar, kiyá sukor, kiyá hanor, part part asé. Bekkúnore dorhari mone gorí. Ruhur cefa, ruhur cikissá goríbolla, cikissá gora foribó, beci dorhari. Iye eddur zaibar hotá bad do. Ruth biyaramot inot dogoiyó. Asól zinisor biyaram zana nái. Dorhasta zinisor fisone bekkúne lain lagei. Ite hottú ya. Ruh edde córiror bútore sobse dami. Oinnogín dami boinné de kiyór dara? Átor, théngor, sukor, córiror dam boinné de hona? Ruhor dara. Ruhor cefa, sikitsa keén óibo? Ruhor rog ki? Ín keéngorí dur goríba? Ín zodi honikka cíkke de óile, íbare dhaktoror dóil dam no de. Dam bicí no de de no, dami, dami buliyó mone no. Hotá lamba ói zaiboi, añí dorhari hotá hoite hoite bol fori zaiboi, tuáñrattú yó han gutaibó. Eén añár hotá ya buzón né? Náki buzón né no buzón, yó no buzón? Buzón? Hotá buzón no hoiddé? No buzón de ibá tulo sai. Bekkúne buzór baba. Gom no lagedde ri. Kontho nai, awaz nai. Aibó kontho. Han kúl gorí faribá. Gada sasibor sót ze hono zinis, bok sasibor sót ze hono zinis, tebil banaibor sót, kudur kadur, kisóttu ronda mari tel tilla gore, er uore rong diyóre muk dahá zaban gore. Ze añí hoiyúm de ín gadar, kuduk gadar boto mone goríba. Kisóttu aibó de zutta na, rong diyóre ronda mari zol zolai dibó. Comokom baiye muk sai faribá. Thík né bethík? Ehón na? En ten goríle, ódiba gorom bokta, macállah. Añí to thík né bethík hoi no fari. Añí tolla bethík ebboro no hoi. Ek házar thík ki hoi usá gela no fore hon. Odún boktattú sondeho asé. Hoi din onno hono hoibo, maincé tusá gorí sai. Thík né bethík, ho thík, ho dor falla tuli. Añí age tahkik gorí félaiyi. Thík de hon. Tui hoi de. Etolla usá gela no fore. Fúinte gom no lailo. Ruhur biyaram dur goríbolla gaid boi. Nam óilde Kurane Pak. Hoódde hone Kurane Pak nazil goróinna Allaye. قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور. Tuáñrar hañsé Porwardegar palnewalar fokkóttu uggwá nosíhotor kitab, wazor kitab aiccé. Ki goríbo? شفاء لما في الصدور. Sinar bútore asé de biyaramor cefa dibo. Sina mani zina no. Hoite sina, murad óiye de kolob. Golos hoi fani, mohol hoi hal murad. Onikka zodi hoó, tirar laiggé de maincé, Allaye uggwá gelas ansa na ula. Háilla gelas ainle óibo na? Hoite gelas hoi ainte hoiye de ki? faní. Kuran Córifot endilla asé. Hoité sina, murad kolob. Kolobor rug dur goríbo. Asol rug dur goríbo. Átor, théngor, sukor, hanor, córilor somosto partor maiddome tension ode, hosto fade, nize hosto, oforore hosto foóñsade. Zedún ham asé, bekkúnore thík gorí félaibo zodi kolob thík ói zaibo. Zendilla hono decor raza zodi namazi ói, ain fas gorí dibo, namaz sára táki no fariba. Azan diya no foribo, mosóit ene fure zaibo de mare de. Afganistan. Azanor fore hono hotelor maze manúic nai. Hádde hádda hánat ite ói giyói nomaz foitto. Ite giyé de no, bát añçadde buai fua ziba asé ite ói giyói. Añáráre bad diyóre. Tui hoçé giyóli? Hoóde amor bil maruf aiyér de. Amor bil maruf mani bála hamor ordar gorón. Oboidó haz, hóraf hazottú bada dibar uggúa dipartment asé, sorkari bábe. Ítara nomazor thaimot nomaz forer hone, no forer hone, ítara dari gore. Etolla ene buai fua, tuai fua, otolor fua, notolor fua, no sine. Beci mare de. Añárar felai bát kati giyói. Sorkari bábe ain óile nomaz no foróinna táki no faribo. Akérotor duzokor hotá ittar tok, eçé fit báñgi félaibo de. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة. Zominor uore hókumot goríbar, cáson goríbar ain suzuk dile, pakka imandaror obosta, أقاموا الصلاة, nomazor mahól toiyar gore ítara. Raza zodi nomazor fokké ói, forza benomazi no táke. Córilor bútore raza óiye de kolob. Kolob zodi Allah manoiya, Allar bálobasa, Allar forisoy lab goríya, kolob zodi ói, biyaram sára, niruga dil, Arobi bácat hoó de Kurani báca, kolbe salim, kolbe salim. Niruga dil. Ruk sára dil. Hozrote Ibrahim ala nobi alaihissalam Allar dorbarot ruk sára dil forloi formanito ói Allar dorbarot. إذ جاء ربه بقلب سليم. Dilor ruk ki? Dilor ham ki? Théngor ruk ki? Aitté no, añçi no faron. Átor ruk, ruk no buzor mala biyaram. Átor biyaram, dóri no faron. Sukor biyaram, no dekón. Hanor biyaram, tuáñra hoódde no fúno, no matódde. Hanor biyaram? No fúnon. Fiçor biyaram? Cettói no di no faron, fúla uiththé de. Feçor biyaram? Hádin raái no faron, bumi goron. Hé, abar hoi. Sukor biyaram? Hé? Ator biyaram? Thengor biyaram? Fiçor biyaram? Feçor biyaram? Raái no faron, hono baitta gori. Ring lagibó indi, raái no faron. Kolobor biyaram? Aholmon no né, buddí ololla, sat duanot nizam banai no fare de, fondita goró de mato na. Etán bon hoilam de, main jinis kolob. Yar gom óile Allar nobi formadde, "إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله." Gustor tura asé de kolob ibá gom óile agagura gom ói zaibo. Ibá hóraf óile agagura hóraf. کیوں؟ اعضا میں قلب یہ راجا۔ Córiloré kontrol goríbar Allah kemota diyé, fottí haré diyé de kolob. Córilor ókcor emu be aga solano, há? Ibá no córilor ókcor emu kolob. Ehón kolobor biyaram zok de sikissá goijjum. Kolobe biyaram hoibatte ki ham hoibar agore? Faijjó de na? Sukor biyaram keén ehón no dekír de bái. Engori hoile no háibo no, hoda añí no fúni de bái. Tuttú hanot osuk óibo hoile dahái na. No fúnile biyaram buzé, no deile sukor biyaram buzé. Asá na ikká hoda añí bái de théngot osuk. Dóssa na añáre hoda añáre hono dóribo tuáñr di. Atot osuk. Biyaram zanile toi sikissá, daktor honnúa bála. Kolobor biyaram no zane. Biyaram zainte ham zana foribo. Atot biyaram keén dóri no fari, dóron ham diyon zani. Kolobor biyaram zanibolla kolobor ham zana foribo. Kolobor ham ki? Sai tákon. Baiththá hotá. من نگنجم در زمین و سما، لیکن گنجم در قلوب مومنان. Kolob óilde Allah subhanahu wa taalare muhábbot gorí, ar kissúr muhábbot nái dendilla, kebol Allar bálobacá fordainno diya za de, ortát Allar bálobacáre sób jinisor uottú endilla kolobor bútore asé. Yián óilde bálobacá kolobot zoma goillé kolobor ham. Zar dilor bútore Allar bálobacá nái, añçi no fare de théngor dul. Zar kolobe Allar foriso nái, biyaraimma kolob. Ítar kolob biyaraimma óile ate théng zeto dhuáñ dhoóñr óibo, biyaram táibo. Ki? Ar sissi aibó de no, maribó de, ate yián loi zulum goríbo. Kolob biyaram táile théngot biyaram óibo, añçi no faribó de no, añára no fare de, añçibo de. Raitta ar gísore gór thélibo de. Tar góror gán no thélibo, ar ekkán thélibo de. Sukot biyaram óibo, ham no goríbo, kolobot biyaram óile ki goríbo? Saá foitto maa bafore, ar maa baf óitor basar dóil ói giyé goi. Doiyar nozore saá foitto. Íte baáre neeli, uán yián dóriyoré bulbuli dóil fakkát de, háñki tarare sai boi táke. Rastar hásá dóri. Sukor biyaram, ajnabiya begana maiyafuare só. Galor ham hon? Ki háibo? Kolo biyaram óile galot maze biyaraimma gal. Ki háibo? Ziín háile duzokot za foré, iín háibo. Tar ne, forar ne, halal ne, haram ne, hái fare ne, no fare ne, iín híkiye bái añáre. Sabai faille hái fare. Noóile to gile ói. Eén buzíbo. Etollá Allar bálobacá fúl bafe zama de, zamaiya kolob biyaram sára kolob. Ek kolobor biyaram dur gorí, hoilam de endilla, Allar bálobacá zamaibó de, kolobor ruk táile ínoré dur goríbo de, daktori gaid goré de kitabor nam Kurane Pak, Kuran Corif. Shifaun lima fis sudur. Huzur, e laiyon añár wazor cúru. No ódde zaga nái waz. Din nái. Moulana Abdur Rohim sára, Abdur Rohim sáb sára, e dine diyan tinnán gorá foré. Musolman beci bekkún salaiya wazot. Eçé ekkena gorí, eçé ekkena gorí, eçé ekkena gorí. Ocúde bála daktor, górot boi tái no fare. Óile itarot, andile uitarot, andile hospitalot ekká ói thaim de. Bekkún dura, bekkún átot. Moulana Abdur Rohim sára fondilla. Waz gorédde moloi ól kempor bútore ziran nái. Allahu Akbar. Hóde huzur buzítto, beci waz. Ek din, dui din, tin din. Lattat bazaiya, mase ekbar, sáptahe ekbar, mosjidot góror imam sáb sára, hótib sáb sára, ene hálka gorí góror uçánot gorér, madrasar maçot gorér, de, ijtema gorí zuçot gorér, no gorér de asé né? Engorí cikitsa gorór, biyaram kiyá gom no? Hoçiyar biyaram? Sodor. Bútoror biyaram gom ká no? Bútoror biyaram gom óito, áte thénge sutor dike Allar naformani bair no óito. Yá bútore, bala furar bútore fuc rakí, baáttu zodi taka golai do, kensar óibo né náki fura gom óibo? Fuc neilto no di, baáttu zodi futa golai do, neilto no do bic faní, bútore fosi zaibo, kensar óibo. Añárar waze añárare kensar foida gorér. Bútore fuli zar goi. Baáttu cefa no ór kiyá? Hoda bazi, en foicála manúic, añçur maze fura uiththé. Toi ere no faille bidec zati, Singapur, India, Thailand, dorhar óile Amerika zati. Na bazi, no gorí de ham nái, cikitsa bolte. Ar faillum né de, diyé de ocúd tin sailé, ar góror maze añí lakori no kini. Ocúdor fata diba na nide. Ei din ocúd diyé de añáre daktore. Gom kiyá no ói? Habos ekkán fori sai. Eriyar daktor uggwá. Hóde iín dura beci ala bala unnoto manor ocúd. Tottú gom kiyá no ór? Ek mas kéte hoiyé tui no honne. Hóde huzur, folai goródde ne mas sar, daktor sáb. Folai goródde ne añí bokil ne. Ek mas kéte hoiyé de iín añí bekkín ek dine hái félai. Añí foicá saidde manúic. Ó mare, endilla pawar ocúd ek dine hái félai de. Óta hára gom ói zaibo kiyá? Beinna asó hású mater. Gom óiye né fol óiye? Kiyó? Ocúd háiye né? Háiye. Óde óde né beniyom? Ocúd beniyom háile fol asé alimai. Añárar waz gorá, ar waz fúna. Beniyom óiye dé, somazor maze fola zali maiccé. Ehón fet furer dé. Allahu Akbar. Hodún ar keéngorí gúna goríbo, boibar zaga no fair, háitta háli gorí bosí dé, tíyaiyóre, eddúr dure, eéngorí fúnidde ókkol ezzonor hotá, idún manúic nizam, ar keéngorí gúna goríbo. Fúnibar ekkán daktoror fokkóttu niyé dé niyom, e niyome há foribó. Kuran fúnibar niyom asé. Hon niyome fúniba? Hanor maze earfon di. Hon niyome fúniba? Bidiyo golai. Saá duanot zai, górot zai, ketab bútore fúniba. وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول. Ekkán niyom hoi, Allah cíkai der. Gúcona gorér, elan gorér, keñya gorér Allah. وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول. Pegambororé añí nazel goijjí dé ziníc Kuran. Ín zeéñtte imandar ókkole fúne, ítarar fúnar obosta hondilla ói zagói dekíba. ترى أعينهم تفيض من الدمع. Sukóttun órarai faní foré. Kuran Córif fúnibar cót sukóttu órarai faní foré. Faní foré. مما عرفوا من الحق. Kuran Pake hoiyé dé hók hotá. Enggoille jannot faiba, enggoille duzokot zaiba, enggoille halal, enggoille haram, enggoille Allah razi, enggoille Allah naraz. Sob kuc hé Kuran Pak. تبيينا للناس, manob zatir kollanolla sob hotá hoi. Ín fúni, faine hono óibo jannot, basi farine hono óibo jahannamot. E hotar fore sukóttu órarai faní. Har hotá fúne? Allar hotá. Beci adoijja premika, nizor mahbuba mashukor hotá fúnile sukóttu faní. Allaré zodi ful bálobasa kolobot zomai faijjé dé óile, e Allar hotá fúnte sukóttu órarai faní neile. مما عرفوا من الحق. يقولون ربنا آمنا. Ín sukóttu órarai faní forer, zubanottú ki neeler? ربنا آمنا. Ó añár falnewala, faloiya Allah, añí biccác gorí félaiyi. Zaat tor nobir maiddome, Kurane Pakor maiddome hotá hoiyós, bekkúnor uore añí iman anní, biccác goijjí. Toi فاكتبنا مع الشاهدين. Toré sakkí diyé dé manúic asé dé, ere añár nam mane ekká lekí rak. Tor sakkí doiya, touhidor sakkí doiya, tor pegamboror resalotor sakkí doiya, añár nam mane lek. ما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق. Kene Allar uore iman no ainnúm? Allar fokkóttu aiccé dé hotá kene biccác no goijjúm? Hók hotá. نطمع أن يدخلنا مع القوم الصالحين. Allah, tor Kuranor hotá fúnir. Ai Allah, lalsi rakí nekkar ólor fúañti añáre yó cámil gorí. Fúnidde nekkar ólore cámil óibolla, sákki dóinnoré nam uçíbolla. Lalsi rakí. Fani no hoóibolla dene, sókottú fani bair gorí. E niyome zodi Kuran fúne, waz fúne, Allah formadde, فأثابهم الله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك جزاء المحسنين. Manúic ónor Allah duniyat duniya, akératot eén bagan ól dan goríbou, zeçé honó tension nái, sirahal táibo. Iye اللہ کا اخلاص سے عبادت کرنے والوں کا بدلہ ہے، جزاء المحسنين. Ibá óilde fúnibar niyom. Ehón añára hoiyí de, e niyome fúni ne waz. Etolla beniyom ocúd bebohár gorír. Beinde óite óite fola sali mai zagói. Ar eddin waz foilló, zedin waz fúne edin ebbar no fore biyane. Hone, waz fúne diba no, goijje dibo de no fore de. Ó zagar lob fai. 12ta 1ta fán waz gore, ó zagat ibare dawot dibolla tuaito giyé de, mosjidot tuai no fare. Hanzawara ekkán zaga asé keu, dohón bikká. Derori. Beci kontho ola bokta gowar. Beinna bozorot tar motta. Awam bikká manúic. Abulla tara hái hái gorí dawot dito giyé. Añára nomaz fori neeli. Hoóde ba bokta uggúa fisóttu waz goilló de. Ibá hoçé? Aññí de ibá tara nomaz foitto no hoiyé. Hoóde azan hoóde ibá sodoror górot táikke de. Ó, aññí ekkán gorí dawot ditam saidde. Ikká zar 7ta 8ta gorí, ibá inti sigaret uggúa hái hái waz gorí diba. Te awam manúic besara, ibáttu ki lehaz asé né? Hoóde to onno nomaz fore foijjó, onora mosjidot no deilam, te iye no iye ne mosjidot. Añára no goille añára zai. Moulovittú sar de onno fore foijjó. Moulovi hoóde biyadob. Háru sar golot de. Añára nomazi moulovi no, añára wazi moulovi. Kissú no sinos, fo sinos óile. Daktor ó hoi no fare, hoçé ki hábaibo, hát loi to hoi no fare, ki ham gorí hábaibo. Tarfore beinna dunúzon fona zalim. Uinni dibaiyó, hoiyé dibai. Etolla cesta goijjum. Hoóidde jozba loi, aziya buli no, fottí dinolla ekkán matika, bhumika, tamhid, hoilam de, hoóidde niyome waz funiba. Allar hañsé mon sóñço gorí hoiba, Ilahi, تیرے ذات پاک کے پروردگار، تیری رحمتی کا نہیں کچھ شمار، ایک ادنیٰ سی قدرت تیرے آشکار، کہ یہ کن سے عالم 18,000، ہے زیبا تجھے یک بری سروری، میرے بارے کیوں دیر اتنی کری۔ Allah, tor zat somosto aibottú fak. Tui añáráre ki ki doya goijjós, gona nái. Tor kudurotir kirisma sailé iccá gorónor sáñte sáñte kúna zogot banaiyós. Hoto ham goríli, hattól gasót hattól dili, moris gasót lal moris, hé? Tete gasót horogula, ze gasór egula ótar bútore dili, 3 bosóre, 4 bosóre dóre. Aññí Allah, 60 bosóror bura manúic, musolman de 60 bosór, 30 bosóror jowan, 20 bosóror habil, kolma fori musolman hísabe así, nam óilde Abdullah, nam óilde Anisul Mustafa. Abdullah mani Allar gulam, Anisul Mustafa mani nobir bondú. Nam. Matá óite dhék foijjonto sailé Allah añáre Adullah ka banai raí. Sullín sailé lamba bali, zammen sailé aiccá, fenno sailé thaith fit, fecab goillé tiyat gorí, bát háile báte hái, mosjidot azan dile no zai, hono maiyafuain dile thitkar mari, haram halal forók no gorí, yaba hái, iba hái, agor gua hái. Yaba, eba, oiba, ziba hoiba ho, eiba hái. Enka goillé Allah re nobir bondú hoilam, namman, nobir hono fucak, nobir hono cehera, nobir hono salasol, sunnote nobowi añár bútore nái. Añáre maredde, añár dadare maijje de, eilla ducmon ólor ronge rongi félaiye, hoidde nila cehera sailé, iba ki musolman? Naki but fuje de iba, uñth fuje de iba, na kiristan ne, na musolman ne, forók gorí no fare. Hattól gasót am dóraiyé fán, ze baiyang gasót kela dóraiyé fán goillí ga. Nam to Abdullah, Allah tor gulam, gulamir hañsé nái, tor nobir bondú nam, nobir torika nái. Endilla zodi name hame bec kom ói, tar nam tamoca. Ene zodi honikkar górot, há? Yián hár bari? Na, hoi bari. Lokko bekkán nai ne, Amir sáb. Amir sáb. Yián hoi. Nam dóra de biyali buli. Omuk zagar lamba siya, uçóni lage. Amir sábor barit. Abazi, Facebookot aiccé de, narikol gasot hattól uggúa dóijje bóle. Manúic saito aibó na? No aibó? Kemor gun ne baáror gun? Bekkún no aibó? Razotti górot dite aibó na? No aibó? Bideci biggani ókkol aibó na? Aibó. Ki hotá? Narikol gasot kene hattól? Iba gira diyóre tiket kale. Ene no dahái. 1000 tiañ tiket. 2000 lo. Toó saiyum. Tamasa. Ye tamasa. Tamasa ene soó de. Tamasa kake bole, hare hoó hoile hoi no faribo. Añára tamasa no sai, hare hoó hoi faribo. Tamasa mani beniyom goron. Maiyafuar ham de bútore takon. Maiyafua iba hoór suor oddók oddók felai di oddók rakí. Uore uçíle, bútore tarare lamot búa felaile. Sipa sippa ói táa fore maiyafuattú. Ibá attán neelai, eén eén gorí nasíle, tai tai fakkáiyore aga gorí bekkún ek sódok deháiye. Inar nam ki? Há? Fue. Foi, foi. Tañsa. Saiyé no, cítkale bilor mazé kakku tarár fúañti. Ki saiyé de? Solasolor beniyomor nam tañsa. Allah, duniyait maze añáráre tañsa ga banali. Narikol gasot hattól di Usman, nam Abdullah Anisul Mustafa, musolman hai, Agagura sailé tor ducmonor gula zárali, duniyai añára tañcá zaito ói. Eçé kemot aiyé na? Baáttu manúic no aiyé? Keéttu aiyé de? Tañcá zaito aiyé de. Ki tañcá? Ó bazi, añára to ebbar así de. Tai tai hoddúr tai zagói dari. Dine dui dari asé de, einna musolman asé. Añára to fen gura findi, aga gura. Ya hoddúr naf dóijja gorí to faraiyé de, musolman ó bazi, añçu dóri findé de. Ar ore maze ekka gorí fara. Fara waka findé duro, fucá no sai añára to loti. Olai gorot dene, huzur ibar dam 1200, gomma 800, fara wa 1200. Kiya? Fara wa hone mine dekke bilati kutta. Bilati kuttar ronge ronge de dhoóñr manúic ói gele. Nam musolman, salasol Kiristan. Nam musolman, eraiya meraiya fitala lular dóil. Bot fuzé de mojusir dóil. Oin fuzoiya, fora fuzoiya dóil. Hátta gasór naikol dóijje man. Tañcá óiye na? Toi bidecóttu manúic aiyé de. Bangladecót zabi ne, musolman nam ola, Kiristanor gula ola, zappoinna ful fuitte de Buddór, einna musolman zaiba ne? Aiyó zai. Eilla Bangladec, baáre, oinno oinno musolman dec. Zedin bodoli giyé tahzib, sakafot, musolmani niyom kanun bad diyé duniyair samne tañcá. Allare hoó, Allah, moris gasot moris dóraili, hoek mac baade. Hátta gasot háttol dóraili, dui ek bosór baade. Añí musolman, 60 bosór, 30 bosór, 20 bosór foró kene musolmanor gula Allah añáre no dóraili. Allah, dua gorí. کسی کو قطب اور قلندر کیا، کسی کو دیا وہ داغ ابدال کا، کسی کو عطا کی ہے پیغمبری۔ اللہ، میرے بارے کیوں دیر اتنی کری؟ Foitta ham, dui ek mac, dui ek bosóre bodoli. Gulaf de ful futot Allah, añáre ar ho bosór tañcá banai rakíbi? Aziya tor Kuran fúnibolla, sinar biyaram dur goríbolla, tor forisoy laf goríbolla, tor bálobaca zomaibolla. Aiccí, rahmotor nozore sa, añáre name hame soman gorí. Eilla jozba loiyóre fúnibo. Añár ekkán niyom de. Añí honikka gile mahfilor ayojon goré, ítara dusar gorí. Kiyór sombonde boyan goille bála óibo? Bicoy, mouzu. Tarne ziyán hoó, yián boyan gorí. Honó zagat kiyór sombonde boyan goríbo, hoór nan beyadobi mone goré. Hoó de huzur, one uggwá murubbi manúic, za gom lage ta hoibo. Ehón Allah muckil ói zaibo. Kiyá? Añáttu za gom lage hoilé, ere to dorhari no de honó hotá nai. Ere buli no, ze honó musolmanor somazot hoó no goródde en hotá asé né? No goródde goittó hoibolla. Bekkín goré dé en honó somaz musolmanor asé né? No mate. Asé? Na. Gura guri hoódde buli lage. Hoó na. Sára forer din sáredde, gora forer din goredde. Fúl bábe añí, añár górwala, añár somaz, añí así, en hoi faribá de uggúa musolman nái. Bafe foille nomaz fua no foré. Bafe foille bouwe no foré. Bafe tosbí foré, fuaye botol tane. Yáto fua tobligot zagói, buijjá góror maze nomaz dua no foré, tokolifot boi táke. Fúl bafe manidde. Hodúne bála ham goré. Nomaz foré, ecerak foré, bekkín goré. Kintu tiañ foicá maincóre di, tiañr uore tiañ lagaiyóre ekkána kissú tiañ cúdi lenden goré. Yían hoi faribá zeri, ar noóile hondin ki nomaz bad din na ekku. Fúl bafe manir, gorir en hoi foijjonto nái. Tóile bekkín dorhari. Honnán goijjó?